Huijak koktwmani bisingtwi sawi mankha, Tipra Motha bwskangni 28 February ni simi hunger strike khlaina thangwi tongo. Omo salbwswk khlaijakno tabukbo sawi manyakho. Hasteni kwbangma Tiprasarokno Bubagra eba Tipra Mothani phasingo naharwi poito chalai tongmani mwthangjaknani bagwi mungsaswk lama manani hwnwi. O kokrokno Bubagra sak baithang sawi manwi Tiprasarokni bagwi waire waino Delhi o thangwi central government bai kok salaimarok chwng nugwi mankha eba khnai mankha. Phiyaba amswk kok salaimani yagulo phano central haphangni phaisingtwi mungsa yapri naharjakya. Aboni bagwi Tipra Mothani founder Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma Tiprasani bagwi mungsaswk kwlangwi da mano hwnwi bwskangni 28 February ni simi hunger strike tongnai hwnwi sawi mankha huijak koktwmani bisingtwi. Hunger strike achukjaknai hatai kotoro abo salbwswk wngno tabukbo swrai swrai wngyakho. Huijak koktwmani bisingtwi sawi mankha, Tipra Motha bwskangni 28 February ni simi hunger strike khlaina thangwi tongo. Omo salbwswk khlaijakno tabukbo sawi manyakho. Hasteni kwbangma Tiprasarokno Bubagra eba Tipra Mothani phasingo naharwi poito chalai tongmani mwthangjaknani bagwi mungsaswk lama manani hwnwi. O kokrokno Bubagra sak baithang sawi manwi Tiprasarokni bagwi waire waino Delhi o thangwi central government bai kok salaimarok chwng nugwi mankha eba khnai mankha. Phiyaba amswk kok salaimani yagulo phano central haphangni phaisingtwi mungsa yapri naharjakya. Aboni bagwi Tipra Mothani founder Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma Tiprasani bagwi mungsaswk kwlangwi da mano hwnwi bwskangni 28 February ni simi hunger strike tongnai hwnwi sawi mankha huijak koktwmani bisingtwi. Hunger strike achukjaknai hatai kotoro abo salbwswk wngno tabukbo swrai swrai wngyakho.